Isi hayissote gafara loosoommoro diwoyyitawo? Tenne gibrinnu hasaawi hayyo gari ikkiro gafara loosumorooti woyyitawo. Keerella gallitaan? Keere galtini. Salaamella Salaame galitto. Galatu Maganoho iillosi. Kuni massinaarichooti? Assinaayiri wona hayissote bashsho shama itinseemmona xa kayi sammine shama itinsammonku gafara loosa woyyitawo. Xa albaanni itinseemmo gari hayissono dikeeshshiishawona xa gafara looseemmo yee abboommote. Ishi yaatto daane koye loonsayi gara hiittootiro anirano kulattoe. Togo gede tenne muranni leellisheemmohe loonsayi gara leellisheemmohe gana. Koye haqqa loosi'nayi gara rosiisattoe hayissote loosi'nayi gara. Loosi'rattora hasi'ratto? Hasi'reemmo. Mayi rosiisummohero tini Koye gafara loosate maanna maa hasiisawo? Hasiisannorichi kuni misaalete gede hayissote gafara qixxeessinayi hayissooti. Hayisso tenne murmurrayihu billawu no. Tini billawu murrayi lame lame saantira murrayi. Kuni weesete hogaati. Weesete hogano mittowa qolle karsinayi. Tini kayinni margeho. Tenne assinayihu tamaxaaxaanye hayisso saada tamaxaaxaanye hayisso ikkitaase gedenna woyim adotenna bisinsara xaqqantaa gede assate mittee karsinayi mittee horo afiraa gede baalunku xiqime aannonsa gede assinayi. Kuni hogaho misaalete gede hogu kuni mitteenni hojja uunankunni kuri ledo karsameha ikkiro laloho dancha horo aannoha ikkiyo daafira adoteno ikko maqayahono dancha aannoha ikkiyo daafira iseraati koye horonsi'nayihu. Kuni billawaho. Billawu kuni lame lame saantiranna sasete mura dandaatto. Kuni kayinni diilalleessi'nayinna shiima yanna nifaase adhawo gede hangayi hayisso hangayi shiima yanna hangayiho. Kuni kayi tutumu hattoha qixxeessinoyiha murrayi aanasi qolle murrayi woliri aana murrayi ikki daafira haqqu aana murrayi. Kuni kayinni maadaabaraho. Maadaabaru laastike afi'noha ikka noosi. Nifaase eessaaha ikka dinosi. Laastike nifaase afi'noha ikka ikkiri gedena nifaase kassaa ikki gede tenne togoo laastikera xaqqa'ma hasiissaa. እና tini molaaseesete molaaseese kayinni xaqqa'minayihu mulenni hoqessaa daafira hoqisate xaqqa'minayi. Tenne kayi molaaseese sukkaare cimmaaqeeti. Ise kayi afi'nayi ikki basera shonkooru agaxxa nookki daafira horoommona shonkooru agadanna woyim badalate agada horonsi'niha ikkiro mulenni hoqaaha ikkino daafira kunni garinniiti qixxeessinayihu. Konne murmurrayihu mayiraati lawihe shiimu uduunni giddo xa wona yuummohe hayyonni hala'lado basera horonsi'rate shiimare arso addete kabbadaankeha ikkino daafira kunninni lame lame saantenna sase saantera murmurrihu gedensa shiima uduunnichira lowo hayisso amadawo nifaaseno de'awosi qole kayinni karsateno macha'awo batinye ayinate hayisso batinye ayinate karsineemmo daafira tamaxaaxaanye ikkitawo saadate adote xaqqantawo maalinsara xaqqantawo daafira seeda yanna qoy keeshshitawo. Leellano. Qixxeessira dandaatto kuyi albira wole kaa'lo hasiisikki umikki dandaatto de. Kuyi ka'ira ma chaaleemmo matta maarummo geeshsha. Mayi loonsayi hayyo kuleemmohena gafara loonsayi hayyo lame ayinatinniiti. Mitte uullate giddo qabbarre loonsayi balsine yaate. Waasu gede balsinayi. Balsinayihu hakku shiimare kabaddi yaanno daafira kuni qallaale doogonni rosiinsayi murrayihu. Xa kunni qaxxalte heedhawo harinsho kuleemmohe. Aanoe wonanku hasaaweemmohe de. Aano. Eshi kawii qaxxalte xa molaaseesete yinayite. Tenne molaaseese karsineemmo xa. Kuyira karsineemmo woyite bushshu rayi kisa dinosi. Baalunkunni qalaqqala noonke baalawa iilla gede assa noonke. Bushshu foole kayi afira dinosi. Nutsuhe uulla baatto aana woy woroonni shara karre woy kayi nutsuhe hayisso aanaati qixxaawa hasiissaati. Konne assineemmohu shonkooru nookki daafira wona yuummohente gede shonkoora afi'noommoro shonkooru gufonni hoqisa dandiineemmo woy agadunni. Xa kayi tennera hoqisate ikkannosihu karsiisi giddo amamma dile amannadanni la koye balanxe karsineemmo raayino hattoo diriirsitanni. Xa molaasaasete hiikko afi'neemmo ninke? Molaaseese suuqeteno hidha dandiinayina gibirinnu widoono xa'mi'niro qixxeessa dandiitaana kayinni roore molaaseese nookkiha loosirate horonsi'rate dandaattohu badalate agadi iilliyo yannanna shonkooru gufo oo afirittoro qalaalunni qixxeessa dandaatto. Hakku kabatoo qa molaaseese noo ikka doka yaa. Koye molaaseese heedhurooti raa yaannohu kunni callichu raa assattohu ko'ee kayinni shonkooru agadi heeriha ikkiro wona yuummohente gede callaate xaa. Assattote xiniqqaaqe mayi hasiisaahe lawihe bushshu karsama dinosi. Bushshu karsama bushshu kisa dinosi. Qoshaashu kisa dinosi. Konne karsite konne ledde hasi'rittoro lede hoqaa gede xa bergixi tenne akawaawe ninkete akawaawera 4 saaminte geya keeshshanno wona yummohenti gedena hoqikki 4 saaminte geya keeshsha 4 iske 2 saaminte geeshsha keeshsha. Koye ikkino daafira tenne garunni horoonsira hasiissaahe xiniqaaqete karsatto kuyi gedensaanni xa karsa gundoo made xa maadaabara haarattonke maadaabaraho karaxiitete dambete assine ashshangeemmo giddora eessine Mee saaminte geeshsha garaa kuni xa wona yummohente gede 4 saaminte geeshshaati keeshshaa. Hakkuu kawa ditinse? Ditinse. Hakkuyeno hakkawoteno fushshina hee'nee ditinse. Shiima geya nifaase adheenna fanne agurre giddoo karaxiitete giddoo fullo gedeno ditinse. Shiimaanna keeshshiisha noohe hakko keeshshihu gedensaanniiti laloho haadhe itisa hasiissaahehuna konne xa wona yummonte gede diilallo heera dinosi diilallo ea dinosi kunnira dambetenni qixxeessa hasiissaa woro geeshsha nifaase ayikki garinni Xiimbe worra yaa? Xiimbe worra. Xiimbe woratto mitteno layinki anga kadde worate baseno shiima basera lowo hayisso amadaawo gede xano wona lekkate kaxa iilla hogeetitana baatto kadatto baatto kandanni giddora xaqaxxitto shiima nifaaseno aati gede hayisso lowota amadaawo gede assanno. Koye assinaahuno diilallo hoolate. Na jawaati kuyi albira hayissono kayisa hasiissaahe haaro haaro hayisso gatita afirittorono horoonsa hasiissaahe. Konne coye ati hiikko tamaaritti? Ani gibrinnu tamaarsiisioe uunoe silxaninni horoonsira dandoommo. Tenne atino ane aaninni tenne hayyo adha hasiissaahe. Lalokkino danchu gari amada hasiissaahe yeemmo saate. Eshi, mayi faayya. Xa coyi gede konne dixaqaxxanqe kande duu'ne wonshiroommo. Wonshine abbinoommona koye afii geeshsha wonshine safarre agurrummoro usurreemmo gari diheeraa nifaase eessa. Koye ikkino daafira kawii afuu aaninni wossanameyoore qannanse afoo maadaabaru usurame diilallo eessaa ikki deerra iillinshammo geeshshite wossanameyoore qannasa noonke. Hasi'nummoro gattu hayisso wole karaxiite togootera horoonsi'ne xaqaxxanqe worre afoose nifaase kissaa ikki gede xa misaalete gede konne hatto assine diilallo eaase ikki gede siiwotenni dambanya siiwo hatto assine usurreemmosi. Togo usurrummohu gedensaanni duu'ne usurre. Nifaase orodo qaayaati? Diyo qoshshashaa ba'aa saadate shaagaata abbaa daafira dhibba abbaa saadateno. Hakku shaagati yaa dhibba abbaa. Kuni kayinni danasi baqqaliyo gedeenni tsabayesi agurikkiinni hakko heeraa togo usurroommoha togo assine uurrinse worrummoro woriidihu waa amadaa daafira gedena fa'nineemmo widi kawiido ikkiyo daafira konne togo gombinse horoonsi'neemmo. Koye gombinseemmori mayiraati? Koye noosihu irxibete tini shaqqillisi worora dirra. Afuu widoo dirra. Tenne koye 4 saaminte keeshshe iske 2 geeshsha keeshshinoha itate laloho iillaawote hoqeyota fanne kawiido fanneeti horoonsi'neemmo. Kawaama noosi shaqqiyo daafira shaaggatiyorichi heerannoha afuu aaninni fiine hoollee kawaa woroo mereeroho nooha adhine horoonsi'neemmo. Horoonsi'noommo gedensaa saada itte ka'uro dargaho qolle xa usurroommo garinni dargaho qolle usurreemmo diilallo ikki. Kunni ayinati horoonsi'nanni saadateno dancha sagale nutsuhe sagale ittawo gede qixxeessine. Ayidde kalaa Daanieel. Awi. Keere galtini? Galli salaame Gomma galtini. baraaraho? Amaana. Qae keereho? Keereho, galatu Maganu eemmo. Hashshu ballo tenne albaa uyinummo'ne qajeelshi baattote iima dibaeo? Calla dibaeo? Ninke taakki yaa'nummoha, ki'ne ani yaa'nummoha, neessanke ronsoommohano akkawaawete mannano rosiinsanni. Hayya ballo gafara loosini? Gafara loonsoommo. Hashshu ballo, hashshu. Loonsoommohu xa isi loosiranna dayinohura isirano rosiiseennasi rosicho adheete rayinohu. Koye calla diikkiyo 9 waaxo noonke koye xa akkawaawete safarahona. Hakkuyi 9 waaxora mimmito rosiinsaate ha'naa hee'noommo. Kuyi albira mimmitinke aani timirte rosateeti ha'naa hee'noommo. Kalaa Mahammudi Daaneeliwiinni dambete rosicho adhootto. Xa yuummo gari leelliyohe aden? Leelliyohe. Majammaru jammarre kayinse gafara qixxeessinummo geeshshi leelliyohe. Kuyi albira yawu konne timirte adhoottota anno gibrinnu adhoommo timirtenniitilla kaa'la dandoommohehuna. Tenne hayyo kuyi albira minekki hojjikki umikki horoonsi'ratto gede mokkoratto gedeeti tenne uulla aguratto gede hasiisawo tenne horoonsira hasiissaahe. Kalaa Daani. Abeet. Xaani ateranna jaalikkira baxxeyo qajeelsha wole ammo'nera dawoommona. Alba noommo'ne rosicho uulla duuntino rosichu loosi masiissinanni'nena xa kaa'leenna ani ka'aa marre woleno qajeelsha eemmo'nehuna kaa'lo assi'nanni tenne kaa'leemmo. Su'ma'ya kalaa Shuuramo Shunanae maa'nichu olli saadate latishshi ogeessaati. Techo wona kalaa Daanieeli rosiisi'nente gede hawadi qarqarira hayisso lowoti heedheenna saada itteenna tirfe gattaa hayisso arro saadate hayisso sagale hanqattaa yannara hiitto assine balsine sagale arrira sayisi'nanni hayyo wona kalaa Daanieeli kuleyo'nente gede dancha gede asse kuleyo'ne kalaa Daanieelina umihunni konne saadate hayisso balsine keesiinsayi hayyo woynim gafara loonsayi hayyo gafara ikkitaa hayisso kalaqamu hayissonni gafara loosa dandiinay badalate agadinni gafara loosa dandiinay weesete hoganafu karsi'ne gafara loosa dandiinayta kalaa Daanieeli lowo geeshsha asse kuleyo'ne danchaho. Umihunni konne gafara woy balsine keeshshiinshoyi hayisso ayeooti ita hasiissansari yiniha ikkiro baalanti saada meu gereewu goobbillaame saada ita hasiissansa ittaa wote kayinni qoropho assa hasiissaho. Qixxaaweyoha fushshinoyi gedeenni hii'ne saada tungayi ikkiha ikkeyota afa hasiissaa'ne kalaa Daanieeli duure kuleyo'netanna mursote sagale assine gede calla uyinayita mursote sagale woynim tecemmaare sagale gede assine uyinayita kalaa Daanieeli duure kuleyo'neti xawohona. Konne assinummohu gedensaanni baalanti arso adderenke hawado saada itteena tirfe gattaa hayisso arrira sagale hanqattaa sa'aatera gafaru garinni loose balsite horonsidhuha ikkiro danchaho yeemmote heedheennaeeti. Arso adderenke gafara loosate qarra dikkansa ninke manni Sidaamu yaate amuwinke mine waasa balsi'nanna anfoommo balsire waasa lowo yanna keeshshata anfoommo gafara loonsayi hayyono hattoote. Bushshu woroonni bale loonse balsa dandiinayi mayira yiniha ikkiro madaabaru fule ogoro horonsi'ne ka'ne gafara loonse woynim balsi'ne keeshshira dandiinayi daafira haranchunni daganke bale o'mitaano qarrantu ikkinni madaabaru fule karaxiite horonsidhe ka'e gafara loosidhe horonsira dandiitaha ikkeyo daafira baalanti mittu ontu waaxo geeshshano daganke gafara loonse arrira horonsidhuha ikkiro danchaho yeemmote heedheennaeeti.